Nagawid ni Jesus kadwa na dagiti adalan na. Adumanin a tao tinaguumong ket saan nan amasango ti mangan. Agraman dagiti adalan na. Apaman anadamag daytoy dagiti kakabagyan na. Dagiti kabagyan na napanda iti ayan ni Jesus tapno ipanaw da. Agmauyungen kon kunangamin dagiti tattao. Linuganan ni Beelzebub kunati sumagmamano ama maestro tilinteg ang naggapo ijay Jerusalem. Ti pangulo dagiti demonyo ti mangmangted kenkwa na iti bileg amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu kunamet ti dadduma. Isot gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti tattao ket sinarita na kadakwada ti sumagmamano a pangarig. Mabalin aya apaksyaten ni Satanas ti bagina metlaeng. No agbibinnosor dagiti tattao iti maysa pagarian. Marpuog to dayta pagarian. No agririri ti kaming ti maysa pamilya. Marakrak dayta a pamilya. Ngarod, na mabingbingay ti pagarian ni Satanas ket agdidinadael dagiti tao na. Di agpaot ket dumtengan ti kanibusanan na. Awan makastrek iti balay iti napigsa a tao tapno italaw na dagiti kukwana. Repeten na pay nga umuna tinapigsa a tao sa agsamsam iti uneg ti balay. Laglagi penyo mapakawan amin abasol dagiti tao ken dagiti amin nga isasauda maibusor iti Dios. Ngem dinto mapakawan ti siasino man nga agsao iti dakes a maibusor iti Espiritu Santo. Ta nakaaramid ti agnanayon a basol. Insao ni Jesus dagitoy tadda sumagmamano anagkuna linuganan ti dakes nga espiritu. Simmangpet ti ina ken dagiti lalaki a kakabsat ni Jesus. Nagtatakderda iti ruar. Ket nang ibaon dalaeng ti mangayab ken kuana. Adu ti tao a nakatugaw iti likmot na. At daninanang mo, ken dagiti kakabsat mo alalaki ijay ruar, kinunana, masapul da ka. Insong bat ni Jesus, si asino kaditi inak, si asino kadi dagiti kakabsat ko. Inwaras na ti panagkita na kadagiti na panglaw, dagiti nang lawlaw ken kuana, ket kinunana, kitain nyo. At to'y ti inak ken dagiti kakabsat ko. Tadagiti agaramid ti pagayatan ti Dios isuda ti kakabsat ko ken ti inak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ayaw pinipay ikaw, Kristo. Good morning. Kitaan nyo ti cycle ti biyag tayo. Ti sirkulo ti biyag tayo. Umuna, di ubing. Iya ubing, awampay ti amuna, awampay nakam na, sila, they don't care. Kasi mo diubing tayo. Diubing kami hang kami nga agsapsapin. At idugla a t-shirt, ti badumi. So nagpaparikos-kos kami masalugsugan di ubot mi. Kagtataray kami di ubing ijay, awan bibibiyang mi, di mat? At dapat iti lakay di ayan niya nga numasabat na kaka apan na igganan bilitong kuna na aming kami nga ubing apan na kasjayan kaawam mat ti bibiyang ori kada kami aw mo bibiyang ori kada ta ubing mayat na ka inya na ganan sirkulo na ka awan ti bibiyang tawang garod pala tinakem into no kwan agnak na kaman kala ko madagiti babbalasitang nga anak yon. No, medyo bumalasitan di anak yon, anya ti aramidan yon, oy, hanggang agkayang-kayang. Di mo ti ubing agkayang latan, no, dahil kwan, hanggang agkayang-kayang, apaya, balasangkan. Kasi mo no bumarumatan, ori mapanagdigos, ijilibtong mata, nag-agbripan, da kami, idi daya, amin, alay, sumilsilap, agtatambling kami, ijay ko, awam mat. Tulukwan, bumalasangan, apaw, agabu-abong matan. Nga po day di inang ko no agsagad day manang ko ka apan naipitan ti ipit ti linabaan dito ita agyaya nga ron ti bado amoy iti agyaya. Oh. Agyaya nga ron. Katatamutan ay apo hamo masapol ti ipitan apaya 1 inch mo ila bado babain ne 1 inch dita 1 inch mo ditanin awan sampai bibibiyang dan Diyos ko sadan to agmotor nasabat mo ti nakamotor bag aso na idong paran.
Hintunukan kasi ayan, apo, balasang, apo, agapo-apot mo, di na kayatin, di makita. Apaya, conscious launa yan. Tunukan na ganakan, agpabunyaghan na mapagsardagan, buha ko na nakagabya sango ni Apo Padin, madmadain. Inababungan na awanan, inton bumakitan, awanan, hanan to nga ikaskason. Dapay umay kanya kun, ay, anda ka magayam, Father. Ingato na jibado nan, agpunasan ka. Anya mo day tan jamo no taga ano day jay nagabursa na siya kasi niya ti cycle na ayay unconscious nagbalin a conscious in the end nagbalin tumula ang unconscious anyo nakita kas dit istorya ti biyag tayo apa yang diti ebanghelyo tayo ay diti umuna nga maibasa tayo ng nanggagyo mapanti Dios pinukawan na di lalaki ni Adan kuna tayo istorya di Biblia tayo. Hey, ayan mo, naglemeng ang apo. Apaya, lamu-lamu kami. So nga rin istoryada, na idinapan niya po Diyosan, nagtaray da nga naglemeng, tinapanan ni Adan, kasabaan, di ka ada pagapot na, ni Eva, kadamurtisan, kasano ti panangyapot mo, ta si Itgarod. Apa yang na-realize da kita adalan tayo di jay umuna. Apa yang na-realize da how many years, how many decades kumamutan man nga century nga nagbibiyag da handa mo nadlaw nga lamu-lamu da. Inin-enjoy dati paradise kanda mo na nga handa mo nadlaw nga lamu-lamu da. Hello. Apa ya? Ngamin simrek ti basol. Nakita dati irregularities, nakita da dagiti kurang, nakita da dagiti madi, apaya immo na simrek ti basol. Kasano gamin tinapasamak, ammo tayo mo ti istorya ta Biblia tayo, anya dayjay, di babae, anya tibilin ti Dios may sa anya dayjay, hangkay mangmangan data bungad tating nga. Ngam adda uleg. Biklat, jamo no biklat no karasaan no kan. Ayan na ti ulag tatan, ay alwadan nyo, ado ti ulag tatan, naka 4 wheels pa ino daduma, uno naka motor. Nay, nyo laam mo. 3 stories pa, yung balay da kada 4 stories, nyo mo, naka elevator da pa. Kada ulag niya ti kunana, hangay kaskaso ni Eva ta, agpay-pay-pay nga ron, Apaya niya ti bagam, ramanam dayta. Haan, kung nati amo ka haan. Binaybayan namanan, so marono. Agpay-pay-pay mo, nagdangdangag ti duming-duming mabalin amin. Napad na radyo idain. Laki din. Ramanam, haan, bagana ka haan. Idagid-idan ni Eban, agin niya na, mas agid-idan. Anya nga tang agpay so ti raman na. Simrekan di temptation. Rin naman ang namutan. Ni na samait. Inted namut ije kadwanan. Sikon di Biblia tayo adati niya. Simrekan. Idi na realize dan may sa tilintag ham kangamangan. Idi na realize da jayan. Nay, lamu-lamutan. Kas jay mo ilabiyag ti tao. No ti biyag mo, haang ka nakapokus kin ni Apo Diyos. No ti makitkitam, tilubong na paraswaan na sayaat. Awan ti madi. Datayo laeng tinangikabil nga tilubong dakes. Datayo tinangaramid. Datayo adat ti uneg. What's wrong iti tao? Kala ko anya ti basol tinangisit nga tao. Kada brown. Napirmilakit ta papudaw mo, nalay, kuskos. Apaya, may mayat no na po. Apay, dakam nga nangisit, basol mi nga ron. Panunot nila na ita. Iso nga da kayo, alipapuraw. Ay, Apo Diyos ko, da nakita nga tao, nakapurpuraw, naglabasit di kay lipstick na nagdakal di kay day na, Apo, kublang mo di bukot na nga day tay. Nagngisi mo di tiltil na. Iso nga, nag-make up kayo, iraman nyo ta tiltil yo, kababain. Kape, what's wrong ko mga? Ang galasyak ko what's wrong na dakkel ti amot ti agong ko? Sino nang iba nga matay? Nagpapada tayo mga angi, otot mo lamang angot tayo, ha?
Mindset tayo nga minday ta, kadla ko may isang tao, no ti makitkitam iti lubong ka madi, puros negative, i-check mo di pusom. Apaya, nasaya at amin. At daman pagkurangan ti lubong, ngam no day ti pampanunutam, i-check mo ta apay, dadtoy ti madi. Haan nga sa bali. Kas pangarigan, di may sa pamilya. No day ta pamilya, nawara tila makikita di may sa, sika ngamin. Awanan tinasayaat na. I-check yun na niya, nagyan na. Baka si babasol, baka insecurities kadadtoy puso. No iso nagyan ay talaga dumakes ti lubong iso nga ti panagkita ti lubong nasaya at kuma no nasaya at ti katataom kun natay manlaengen. Insecurities ti dadtoy sigurado at ti makikita mi ti partner mo dakes. Ti makikita mi iti trabaho madi. Madi daytoy nga pagtrabahuan. Nagrigat, umalis ka, apay daya trabaho nga nalaka. Nagmadinay nga pamilya, di pa nagkitam dayta. Tatitao no yung nakastret, hamo madalusan ta pusom, ado ti insecurities mo, nagrigat ti lubong. Ngam never nga matapalam ti insecurities mo. Uri at daamig king kanita, uri ado ti kwartam. No hanggang nga makontento ti adda kanyam, ay, apo, agraman pamilyam, agtuok. The greatest prison is a home without peace, kunana nga rod. Ti kano ka karuan a pagbaludan, kada jay pagtaengan nga awan ti kapyana. Imaginem ta mangang kayo, ay, ori kada tapanangan nyo. Siya nga nagsidala ti kalkalunay kin abal-abal. Anyo maam mo ti kalkalunay kada abal-abal ta rich kids kayo mat. Baka naragrad sakak pa ngam da kayo nga nagsida ti tosino, wow, jabili, wow. Masapol nga dati malukatan ti dilata, wow. Ori kuno kas ti sidsidayo no ngin nger kayo mat. Ori kuno kas ti sidayo no addamat agtutuok ti nana. Ada magsaksakit tinakom na. Insecurities amin na kita. Amin. No hantay nga maurnos dayta. No haan nga maayos dayta. Anya na ti rumbang aramidan tayo. Ay nagulo na rigat kung na tayo i-check tayo, dublyan tayo nga ibaga. No dadtoy ti problema. No narikot ditoy hanga makastrik ni Apo Diyos ditoy. Negative amin ti panagkitkitam itilubong. Dakes amin ti panagkit-itam ti lubong awan na saya at iso nga imagine mo ije trabaho ije simbaan mo ije pamilyam ije gimong mo ije sisayo no awan ma-appreciate mo nga nasaya at nga tao check your heart dakesen sabalin iti kunakon uray tapal ka nga tapal ang hanggang agbalin nga naragsa. Makita yo, ngiti ebanghelyo tayo, anya ti kunan ni Apo Jesus. Anya ti kunana. Gaputan na banugan, hanapay masango manganan, anya na ganan, ibagadan nga naluganan ti demonyon, ibagadan nga ni Beelzebuban, ti mangkan, anya ti kunana, ti pamilya, nawara-wara, haan ngagpaot, ti pagarian nga nawara-wara, marpuog. Dadtoy dakan pamilyam, kunada dadtoy ni inamkin kakabsat mo, anya ti imbaga ni Apo Jesus. No nasiputan nyo, dahi kunana, nagmayat. Ti ina, ken kakabsat ko, dagiti agaramid, ti pagayatan ti Diyos. Anya ti kayat na, dahi di paraiso nga nagyanan, dagiti muna, nadadael gapo ti basol, insecurities ti lubong ti rimuar, anya ti kunana, masapol nga agaramid tayo, isubli na tayo iti paraiso. Agaramid ti naimbag, tapno, anak na kati Diyos, agsubli ti paraiso. Inulitin tayo, hello. Ulitin tayo, daytoy lubong na parswa, anasaya at mabalin nga agbalin a paraiso, daytoy alubong. Your family can become a paradise. E di workplace mo, agbalin nga paraiso. Iti pa nagkakaro ba, mabalin nga paraiso. Ngam na pilyam nga, agbalin nga impyerno. Mabalin nga, agbalin nga impyerno dahil ta pamilya. Mabalin nga, agbalin nga impyerno ta trabahom. Mabalin nga, agbalin nga impyerno dahil ta panagkakaro ba. May iso ti kayat mo.
Kasano apa nga inya ti biyagda idi handa pay nagbasol, they live with God, makipagbibiyagda kin ni Apo Dios. Kadkadwada ti Dios iti ropa. Kasano ti agbiag nga paraiso, di uneg ti pamilya ti gimong tayo iti trabaho tayo, masapol nga agbiag tayo nga adda ni Apo Dios. Dayta pamilya tayo haan nga dakes. Adda pagkapsutan ditong galmay sa adaya mo perfect family. Uri kag dipa-dipa kayo. Awan ti perfect family. Adaya perfect na trabaho, awan. Adaya perfect mga institution, awan. Nga mabalin nyo pagbalinan nga paraiso dayta nga pamilya ta apaya no adda ni Apo Dios. The original paradise kadkadwada ni Apo Dios. Ti kayat ni Apo Jesus. Imbaghanat ti ebanghelyo, ti agaramid ti pagayatan ti Ama. Iso ti ina ken kabsat ko kayat na nga saon da kayo ti pamilya ti Dios. Karit na adatoy. Wen padasem. Laglagi pa nyo datoy. Nagbibiyag ka, nga addaan kapya, para iso ti biyag mo, namayat ti panagbiag mo, ibagak ka na kayo. Dagidi insecure at tao, so dalin da kayo. Dahil manan, ti panubok na. Padasem ti agbiag nga raragsak, masaksak tanda. Padasem nyo ti agbiag nga si raragsak, adda masaksaktan apaya, insecure na gijay. Dagiti agaapan no sa dinota antiposition nga nangato, dagiti agpipin na ngato ti sansa. Nga padasem ti agbiag nga naragsak nga adda ni Apo Dios kita adto ti masaktan apaya so dalen da ka nga ibaba. Ibaba da ka handa ka nga kayat nga agbali nga naragsak apaya adto ti problema da awang king ka. Niso nga dayti kakabsat dayti lubong tayo mabalin nga agbalin a paraiso. Di pamilya tayo uri adda pagkurangan na mabalin nga pagbalinan nga paraiso. Di trabaho tayo, dati simbaan tayo, mabalin nga paraiso. Ngam no, imay ka ti simbaan, hamo ma-appreciate, auray di komunyon mo ni Apo Jesus, tinasanto na Eucharistia, hamo ma-appreciate, apaya, sa balikit kitaan. Nangalaan na nga tamo, jibag na. Hamang agbagay, jibuok, ken jimake up na. Nya, bibiyang mo nga min. No adakad to ore adakad to yan ko na nangaro di may sakit jak kay tag si ya istorya na pa di Facebook ko na jak kay ti makimisan apaya na di kaabay ko ka apo daytay maatatapon daga mangkukulam baka makulamak apo dayjay ko ka dagitay mo chismosa dagitay magserser di simbahan ka chismosa anyo ti kuno ni Apo Padi umay kanto no madama misa mangala ka tinapurno nga danom agrikos ka kita taawan ti maibulang. Idinalpas nga nagrikosan ko na niya nyat nakitam adan ibulang awan anya nakitam jebaso nakitam dagiti chismosa nga kaaro bamhaan dasjay nga rod no tiwikit kita inside the church kada dagitay kakabsat mo nga da pagkurangan na haang ka nakapokus kin kwa na basically madisturb ka kalamag kanya nga padi nadobrak ito kagungungot agser-ser mo ka, nagmismisa ka kagungungot, something wrong, ha? Hello? Imbes nga agmisa ka, tayo sungaro di trabaho ko, na adat agungungot yung obra, di something wrong. Di sayang dalakan niya yun, na may katoy ka, mo na concentrate pa yan, sa balit focus mo, hang ka nakafocus. Impyerno lata at biyag mo, uri ka no nakimisa ka, uri ka tandaan ka, da bitog ka nga bitog, tabarukong mo, agawid ka impyerno to lata, hanggarod nga nalawag. Kanya ti rumbang aramidan tayo. Agsubli ka di paraiso. Anya ti paraiso, kadkadwam ni Apo Diyos. Adaman pagkurangan ti pamilya, mabalin mo ang kadwaan lata ni Apo Diyos. Ada pagkapsutan ti pamilya, dagita nga rod, ita sakit, problema, pakarikutan, pakariribukan, di tagarod nga ayabam ni Apo Diyos nga mangtulong, mangipakita ti grasya na kanyam. Ita nga rod likkaong, amoy ti sao nga likkaong, hanggang sa umakaawat. E jilik kaong tibiyag mo. Iso ti pangayabam gini Apo Diyos tapno, sulnitan na, gaburan na, jilik kaong tibiyag mo. Dahil ti para iso. Iso nga mabalin tayo nga agbiag ang naragsak. Uray pa yun, adda dagiti mangiguyguyon, adda mangitaltalmag, adda masaksaktan. Mabalin tayo nga agbiag ti para iso. Iso kunana ni, ti agaramid ti pagayatan ti Diyos. Iso ti inakin kabsat ko. Kino inaramid mo data hangat ang naragsak ti biyag mo.
No inaramid mo reta hangat nga paraiso ti biyag mo. Addaman pagkapsutan ti tunggal maysa, addaman pagkurangan ti tunggal maysa, nga mabalin tayo nga yaban ni Apo Dios ta kadwa tay nga rod iti paraiso, enjoyan tayo ti paraiso. Laagawid kayo, agpili kayo. Agsubli kayo iji balayo nga impyerno, no, paraiso. Ibagayon to kanyak no mayali sa kore dandanin.